Psalm 25 avuga ati Uhoraho duha agakiza. Arongera muri verse aravuga ngo Uhoraho, haleluya, verset 25, Uhoraho duhe, mu kirundi ni gute prosperité? Duhe kugubwa neza. Duhe kugubwa neza. Accorde-nous la prospérité. Ndakunze iri jambo ryo mu kirundi kuko kenshi iyo tuvuze prospérité tuba twumva amafaranga. Ariko prospérité muri traduction uvuye mu giheburayo ntivuga amafaranga, ariko ni ukugubwa neza. Hariho abantu uyu munsi bafise amafaranga ariko bataguwe neza. Hariho abantu duhora dusengera bafise amafaranga ariko bama barota ibiyoka. Badafise ubuntu bwo gusinzira kandi bafise amafaranga. Ariko kubera ubuzima bwabo buri atake, buri saturé n'ibindi bintu. Ariko kandi iyo Uhoraho bariko bararimba ngo hozana, bariko bamusaba ibintu bibiri. Bariko bamusaba agakiza, bakamusaba no kugubwa neza. Vuga utagakiza. Vuga uti kumererwa neza. Mu kumererwa neza amafaranga arashobora gutuma umererwa neza, ariko amafaranga ntiyihagije kudutuma tumererwa neza. Ariko presence y'Imana, amahoro yo mu mutima, itiro ryo mu ijoro, umunezero, ukumererwa neza. Bamwe muri mwebwe ukuvya ubuha kuva kukumererwa neza. Hari abantu duhura nkavuga nti usigaye waravyibushe ngo umutima mwiza, nkaje je mfise mubi. Yesu ashimwe cha. Namwe mwonze Yesu ashimwe. Haleluya. Amina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Vuga uti kugubwa neza. Igihe yinjira mu gisagara baramubwiye amajambo abiri, baravuga nkuko uyu mwanditsi yanditse muri Zaburi, bavuga bariko barasenga bati duha agakiza, par ordre de priorité. Duha agakiza, duhe kugubwa neza. Haleluya. Amina. Uno munsi sengesho ngomba kugirira igice kinini cy'abantu bari ngaho no munsi muri kino gitondo. Ndagomba kugusengera uyu munsi ngo Uhoraho gohe kugubwa neza. Ndagomba gusengera muri kino gitondo ngo Uhoraho tume wumva umerewe neza. Hamwe wibaza tubega niyihe nkuru nziza naronse ko numva merewe neza. Wagira checklist ugasanga nta nkuru nziza nimwe wahawe, aho ugasanga uraguwe neza. Haleluya. Kumva uramerewe neza, ukavuga ati ndibiki byahabaye, mbere byawe nivyaciye mwoya, bijya nivyacamwo bizoza nk'inyongezo yo gutuma ugubwa neza birushirije. Ariko bitaranacamwo Uhoraho aduha kugubwa neza. Iri jambo kugubwa neza basavye ariyo prosperité, ni jambo rivuga ngo satisfaction. Nigihe wumva ubumbwe nawe, nigihe wumva umerewe neza kubwiwe, nigihe wumva igitondo cawe kirimo amashimwe, nigihe abantu batuka Imana yawe ngo mbe Imana yawe itagutabara, ariko wo kumva ahubwo urahwereye ukavuga ati no mugihe mwibaza ko itantabaye, hariho depo y'ubumana iri kiraba mu buzima bwanje. Hariho depo y'ubumana ikiraba mu buzima bwanje. Hozana. Haleluya.